Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Alhamdulillah, senantiasa kita memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena hanya Allah yang pantas kita puji, tapi kalau manusia hanya biasa teruji. Salawat dan taslim atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai rahmatan lil alamin atau uswatun hasanah. Iyarega to makkeda akkacioreng kaminang makessing. Hadirin jamaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya enak sekali tadi mengawali protokoler itu membacakan surat Al-Fatihah, Ummul Kitab, indokna Korangnge, pattimpa'na isininna pappujinna ro Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka melo ipugau, aja lalo tallupai baca Al-Fatihah. Lebbi pakessinna ikiringengngi jolo Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkotoro ko engka tau mate, biasa wita pake HP tau makkeda Al-Fatihah nappa nakiring. De tu nagessa, de nagenna, de nalettu, iya ko de tabacai jolo. Tabacai jolo nappa takiring ero oki e. Iya ko ero oki e takiring, de nalettu. Apa pada memenni. De nalettu. Termasuk ero makkeda, ekko mate tau e, mudah-mudahan naseng husnul khatimah. Sebenarna de natepa onronna. Iya makessing ladde ko tuo-tuo muapa makkue, baja sangadena pole ajjalengnge, tennapodo kita husnul khatimah. Itu yang tepat. Tanya ro mate ni, mekko carana ko mate ni, agi rissai maka husnul mate ni aru. Jadi itu perlu diperbaiki pemahaman sekilas. Masih terkait dengan Al-Fatihah. Iyaro indokna Ustaz Gurutta Profesor Abdul Somad, makkeda indokna wingerrang-ngerrangi nasenna, napodangi Ustaz Abdul Somad, "Itarima ladde naseng paddoangekku. Itarima ladde naseng paddoangekku." Makkeda Ustaz Abdul Somad, "Aga memang ro tabaca ilalenna paddoangetta, Indo?" Hah? Naseng, yang selalu saya baca ketika saya berdoa, kapan saja dan di mana saja, selalu membacakan surat Al-Fatihah untuk anakku, terutama yang menuntut ilmu di Kairo dan sekaligus di, aga senna? S2-na. Aljazair, aga senna tanya, aga senna Maroko. Makkeda indokna, iyanatu nenena paddoangengnge. Dan itu memang yang paling bagus dibaca. Al-Fatihah, nappa nakiringengngi ero anakna. Nero Ustaz Abdul Somad, Pak, perlu tesseng, paddissengenna itu tattambami, de nengka nakurang. Iya, ko engka gaga najelaskan lettu ura narampe. Onro napalakna maneng ero gagae. Di setiap dia selesai sholat dan kapan saja, selalu niatkan bacakan surat Al-Fatihah dikirimkan. Ternyata mate bawang. Iya, mereka itu tau mate itu dikirim, apalagi ko, ya, tapi dia mereka ko engka tau lalo, ya, kalau leleng unin nero ambulanse, ya, dia mereka takiring Al-Fatihah. Boleh-boleh saja. Dan insya Allah lettu itu, lettu itu. Yang penting tabacai. Iya, ko makkarai bang Al-Fatihah, ai, dia lettu itu. Dibaca itu, Pak. Hadirin jamaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, masih Al-Fatihah. Mudah-mudahan yang dibahas nacappu, betul. Masih Al-Fatihah. Iya, ko engka tau melo ites, melo ujian, messappa jama-jamang dan seterusnya. Ya, yang paling hebat lagi ditambah di depannya itu sholat sunat subuh. Nake pammulai jolo pole Isa, niga-niga massempajang Isa matu seba berejama, maleoni tangkalingae. Niga-niga massempajang Isa seba berejama, pada umeko massempajangi sipolo wenni ittana. Wingerrang-ngerrangi mancaji tau, makkukkue nappe 63 umurukku. Ya, engka mana mai missengngi nappe 63, 3 taung na pensiun. Depa nengka wassempajang sipolo wenni. Opo dame menni, Pak. Iya ku makkedaki lima taquluna ma taf'aluna, naseng Puang Allah Ta'ala, macca ku rampei. Ai, nakenna ladde nanya. Apa depa nengka wassempajang sipolo wenni. Mattarawewe lagi wingerrang-ngerrangnge. Apalagi ko kampokki apa engka masigi de ko lessi. Pare-pare. Depa narapi tette 2 je, paling lambat tette 2 selesai ni. Arua rakanna, selesai ni. Asal tama wettue. Banni te maga Isa, pura ero massempajang sunna iperri-perri, nappa pura ero podang memang makkada, 7 menne Ustaz, maccaramaki makkada, apa ma menne, aga to mana itu. Depa tu men, podang memang makkada, 7 menne makkada, apa ma menne upaja. Maka mana, ya ku pangaja, apa lengi pikirannya. Hadirin sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi niga-niga massempajang Isa sibawa berejama, pada mui ko massempajang Isa sipolo wenni. Matu ko subui, ya. Niga-niga massempajang subuh sibawa berejama, berejama pana? De wisseng ko bolata, tapi okko bi masigie, di mana azan dikumandangkan. Niga-niga massempajang subuh sibawa berejama naseng Nabitta, pada mui ko massempajangi siwenni ittana. Ndoi, lebbi pahebatna. Aja takkada sipolo wenni, ya. Aja takkada siwenni, sipolo wenni de nengka nipugau. Tapi niga-niga massempajang subuh matu sibawa berejama, pada mui ko massempajangi siwenni ittana. Yang paling hebat lagi hadirin sekalian, ya, manessani sempajang subuh hebat memang. Sunnahna subuh dua rakan. Rakatil fajri. Dua rakan sempajanna sunnah subuh, masero lebbi na lino lolo lise. Masero lebbi na lino lolo lise. Iyaro panritata nabahasi, makkeda itu masero lebbi lino lolo lise, sileddeki nawa-nawaiwi. Magaru? Lino lolo lise, tanya apa to? Tapi yakiki hadirin sekalian, upanna massempajang sunna subuh moki, matu batu ke subuh, ya. Maka insya Allah sininna ero urusatta ero essonae napalancar maneng Puang Allah Ta'ala. Na iyaro bagena carana bage panrite, de siladdeki tu nawa-nawai naseng ko makkedaki lino lolo lise. Tapi tai perhatikan moi, upanna massempajang subuh ki matu sibawa berejama, termasuk saya sempajang sunna subuh, dua rakang, sininna ero urusatta lancar maneng. Iya kongka melo taurusu tanaga, melo ga mappattuada, melo ga maga-maga dan seterusnya. Nakia de makkeda melo bawang urusatta makkoro, mode gaga sempajang sunna subuh toki. Tapi antakala hebatnya hadirin sekalian, passa-passapi tu hadirin. Passa-passapi. Apa iya ko subuh aja ni tebati, tanya apa to nyamanna tinroe. Apalagi di kalloloe. Eh? Namo tanya kallolo. Nakatenni ro HP-na, Pak, lettu tette 12 wenni, tette 1. Biasa kayak perhatikan, tanyana ji pato-pato. Iya ko tette 10 da tette 1, depa mu matinro. Ai. Daulle bayangkan makkada engka moko ga matu massempajang subuh, apalagi mabbere jama. Hebatna, hebatna kagi. Idi topa melliangi pulsa kota, desa, engka maneng ni elliangi. Hah? Nappa narojaki? Eh? Iya ko malasaki, Pak, dampa-dampaki mega, degaga pabali tauwe ko malasaki. Dua tu de nabaliki tauwe na, nomor siddi ko to malasa, nomor dua ko alenyerekki. Massemi buah-buahna tauwe tapi de nulle baliki. Iya ko to malasa makkeda, "Ale sesa," de nakajadiang itu, massangi. Eh? Jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya ko massempajang sunna subuh moki, sininna ero urusatta napalengngoki maneng Puang Allah Ta'ala. Termasuk ko engka tau melo ites, melo ujian. Aja lalo tallupai massempajang sunna subuh, nappa tabaca Al-Fatihah. Pada-pada nangero, ibaca Alhamdulillah tu waladdallin, nappa ibaca Alam Nasraha, nappa ibaca Bismillah si, nappa ijamero ujiangnge atau tesse. Insya Allah napalangngoki Puang Allah Ta'ala, nappa ninalekko keberhasilan. Dua tellu ni tau pura upagguru ye, termasuk wijakku sendiri, ye, engka nengka ni tes tau, Pak, ciddi mi tau iterima. Ciddi mi tau iterima. Namelo appada tu tau mendaftar secara nasional, okko Juppandang ites tau jolo. Nappa massu pengumumangnge, 147 lulus passing grade asenna. Artinya memenuhi syarat, andai kata mau dipilih itu, 47 itu sah untuk diterima. Yang jadi persoalan, siddi mi tau me terima. Jadi ranking ero gagae, ranking 1 sampai 3. Iya ko dua me terima, ranking 1 sampai 6. Iya ko tellu me terima, ranking 1 sampai 9. Na ciddi mi tarima. Terpaksa ranking iyaro gaga, iyaro nangi wijakku, dia berada pada urutan ketiga. Berarti tamai. Nasaba siddi mi gangka tellu. Nakero nangi sebelum tes, Pak, mesti napugau jama-jamangi podaki nangi. Massempajang sunat subuh, kemudian nabaca Al-Fatihah, nabaca Alam Nasrah, inna ma'al usri yusran, di atas kesusahan ada kemudahan. Baca lalo iyaro. Nappa tabaca bismillah, tajamir jama-jamangnge. Tapi tak kalah pentingnya, agguru motoki na. Aja tosi na de sisa mu agguru nappa kada, iya to na wattuangi, de. Sitinro piro usahai sibawa paddoangengnge. Ikhtiar dan usaha. Iya ko de gagai usahae, ikhtiar bawang murennuang, ai de to. Biasa tu tangkalinga Pangulutta Umar bin Khattab tama masigie, engka tau maddoa terru koro. Boh, pokokna tania apa to, tamakitta. Napodangi Pangulutta Abu Bakar, niga tau panre ko? Hah? Nasa silessurakku, nasa makanjakeng itu silessuremmu na iko sila demi lodong ko. Artinya hadirin sekalian, iya ko de'na sesuai dengan usaha sibawa ikhtiar, ya, ikhtiar sibawa usaha, de'na jaji. Engkapi paddoangengnge, engka topi usahae, nappa disuruntu. Pada moi tu ko engka tau melo jokka, upana jaro rappa menre tana maraja matu. Untuk, ha? Pola apa nih? Wah. Biasana tu ko me jokka makkoro, tu makkerti lodongeng ka, tolli ka matu ko lettu ki ase. Yang paling tepat itu, ya, iyaro tauwe, ya, idi mi lodongeng iko melo jokka tauwe. Idi mi lodongeng assalamakenna, ha? Nappa tambai monrinna ko salamaki lettu yase tengngerra toka na, nappa tolli toka. Ha? Ya ko meloki dolli dua persyaratanna. Supaya magampangi terijabah, terkabul itu doa. Yang pertama, sininna engka ku ilaleng masigie, niat manekki melaksanakan ibadah haji atau umroh. Niat manekki. Ya. Yang kedua, ya, iperhatikangi. Yasengnge iperhatikan termasuk usaha. Yasengnge iperhatikan, passalangi dui untuk ibadah haji atau umroh. Sila daki melo doa nappa tapoda te olli ka yase. De nengka taperhatikangi, de to nasiruntu paddoangengnge poda memenni. De nasiruntu. Jadi, iyapa tu nasiruntu paddoangengnge, ada usaha, ada ikhtiar. Ya, engka usahata, engka toni paddoangengnge. Maka insya Allah, napasiruntu Puang Allah Ta'ala. Iyaro nangi aga pasala untuk melaksanakan ibadah haji dan umrah, ajjanciki, aja takecak-kecaki, aja talai, tatambai bawang, aja talai. Maka insya Allah, ya, mittala dekapa ku 5 taung leki jangka di. Mittala ko 5 taung, taperhatikan iyaro gaga, mesti genna. Iya ko 5 taung, perkirakan wedding dua kilo, apa pada memang nih. Yang tak kalah hebatnya lagi, ya, mendaftar ki jolo. Apa ko de tu mendaftar, nappa ki sila pasti cocok gaga, sila to tu. Ya, mendaftar ki dolo, apakah haji atau umroh. Ya, tapi syaratnya ero nangero, ya, ipassalangi dui, aja takecca-keccari. Ya, apa makaladde ka tau di make gadina ku kampong, Pak, poda memang ni, make gadina, na ke de nulle mala haji atau umroh. Make de nulle, de na perhatikangi. Mo mega dita, Pak, mo sehaki, mo magalaki. De to, napaseng Nabitta, aja mutundai kesempatangnge ko engka untuk melaksanakan ibadah haji dan umroh. Aja mutundai ko engka kesempatan bettuanna engka na maka. Nasaba magai, de muissengi aga kejadian matu baca sangadie. Wedding jaji sehako, dega kesempatan lo pada-pada engka tu 2 taung lebe de no wedding tolo mala haji. 3 taung ni lebe ro. Eh? Pasaga sennero. Ette tu, eh? Yatteng te malaha. Artinya, wedding saja engka dui engka kesempatan, de sina wedding jaji lo tau. Eh? Napasangnge Nabitta iye, jangan pernah menunda tentang ibadah haji. Ayo mi ko engka tau melo, kallolo mopa na memang abbaine, abbaine ko jolo nappa melaksanakan ibadah haji. Ya? Abbaine ko jolo. Nasaba sukku no matu ko pura ko mabbaine. Hadirin jamaah rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi pakkurra carana di engka mana engka dalle tamatu insyaallah, mettala ku 5 taung leki jangka mesti menreki umrah atau haji. Yang penting tapassalangi dui. Ya. Saya kembali lagi kepada yang pertama tadi, ya, ites tendangero, baca Al-Fatihah. Maka insyaallah massu pengumumangnge siddi mita tarima. Ketellu, kedua pi tes monri nennangero, iyaro terakhir na tes nomor siddi ni asenna. Siaga sisalana siba nomor 2, 0,49. 0,94, tagilingi. De nagenna siddi sisalana, iyaro nomor 2, na alena nomor siddi. Alena nitarima. Bayangkan nih, De' nagenna siddi sisalana, tapi pensaratanna siddi mi tarima, bennengnge tellu mi tarima, tarima maneng tellu, Pak, melo pada accana. Semua hanya berselisih satu saja. Urutan ketiga juga selisih satu dengan urutan kedua. Selisihna, artana, bate-batena ero, na tassiddi mi tarima. Baru-baru lagi ini hadirin sekalian, kita lah P3K. Ya, itesi. Siddi baccawi nilaina, Pak, 549. Iyaro nomoro siddie 551, sisala dua mi. Sedangkan appada tu 50 lulus tau, apalagi ko 500, apalagi ko 549. Engka tau, Pak Guru, makkoro nallupai baca ero wettunna tama nasaba nabettui gare seleng. Nabettui seleng, ya. Sehingga dia lupa. Makanya itu hadirin sekalian, segala sesuatu yang bagus dilakukan itu, kalau bisa ajenneki. Ajenneki ko engka melaui, engka metakkattai, maka insya Allah mesti napattuju to Puang Allah Ta'ala. Nalekki asalamakeng. Kemudian berikutnya lagi tentang salat sunat subuh. Engka nengka siddi wettu melo ladde kalo Juppandang, nasaba engka keluarga malasa. Kalau saya tidak salah bulan 11 ero kejadiannya, bulan 12 ero kejadiannya, tepatnya di Barru, di Takkalasi. Ya. Iyaro esso Aha ele, melo kalo, tapi maneng katappa ubatalkangngi nasaba bosi-bosi cedde'i. Nara bosi terru, nara lempa ko Takkalasi. Ele meni upikkiriki, barakka'na sempajang sunna subuh ye, nattiakka Puang Allah Ta'ala lo, coba nalloka, kira-kira monro ka koro, apa engka to koro itajang, tette tellu mopi nengka aroeng koro mattajang, okko Takkalasi, tette tellu mopi aroeng, na tette enneng meni ele nengka koro Pare-Pare. Itajang, onroi tana pole ase nasaba nalawai wae. He? Onro ladde'na ro bangsana, lempe'e wettu ero. Waktu bulan 12 itu hari Ahad. Jamaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya ko makanjai sempajang sunna subuh tanapa ki jokka, termasuk itu macet-macet de tasiruntu. Mo makkaretai macet koro matu, insya Allah lettuki matu koro paja macet. Wedding jaji macet, tapi lettuki matu koro tabbukka lalengnge. Dan semua yang kita lakukan itu di luar pemikiran kita. Saliwenna ero pikkireta, ternyata assilena heba ladde pale ero sempajang sunna subuh e. Tapi ulangi na, passa-passa pa tu. Awalnya dipaksa-paksa, lama-lama terbiasa menjadi kebiasaan. Iya, ko mabiasa ni, mo tette 12 tamatinro tette 1 mesti paseddikki matu, mesti motoki matu sebelum jam azan subuh dimulai. Apalagi ko maloppo-loppo mui saddanna masigi ko subuh. Ai. Apa ko karo naik leppa masigi, sinai terlambat ka cedde lettu. Leppa ka jolo kuro meja na mega to tau kuro. Ya, dan terus terang, Pak, di Sidrap itu semua masjid mo ko desa-desa maru atau pabbere jama'na dibanding daerah-daerah lain di Sulawesi Selatan. De' kacco kanje Sidrap. Ya, iya ko teppu ero sisae mesti nyawa mitai. Iya ko kota manessani maru ame to ko kota. Apalagi ko bangsa Juppandang liwa ro'na pabbere jama'e. Ya. Jamaah maghrib dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, ada ayat yang sering saya angkat. Ubaca tu mariolo nange, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Biasa toni urampe sebenarnya ko tasbih ye, tapi upoji seddi rampe-rampe si, ya. Jaga dirimu, keluargamu dari api neraka. Yang saya bahas sekilas di sini, hadirin sekalian, terkait makanan yang kita berikan kepada keluarga kita. Anrewe yelengngi wija-wijae, idi sendiri dan seterusnya. Tabe jamaah yang di, apa, maghrib yang dimuliakan Allah, taisseng ladde ero gaga mattamai bolata halala ga iyarega na de. Taisseng ladde. Tapi lettu makkukue di makkunraie, biasa moga tatanai ambo anata makkada, "Iye tu dalle tabawa, Pak, anrewe tabawa, halala ga iyarega na de." Bu? Biasa mo tatanai? Hah? Iya memang daripada aku tanang, man ke 500 misa budi, wasa 1 juta, lo tegi sesa. Ih, ku aja tu batemu. Ih. Biasa mo aku tanang ku makro. Tapi ku makkeda, halala moga iya tabawa, de, iyarega de. Jamaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Engka siddi riwayat, marepani urampe, upoji tomi rampe. Engka tau nulle maccanneri Baitullah, ke 1000 siesso siwenni. Iyaro peraturangnge makkukue, Pak. Tania hadis, peraturangnge. Iyako tolo Makkah mala haji atau umroh, idi oranewe, iyako meloki mattawafa ko yoro yolona Baitullah, harus mappake ihramki. Uppanna de mappake ihram, menre ko koro lantai dua, lantai tellu, yarega lantai eppa. Na iyaro lantai dua, lantai tellu, lantai eppa, 900 na metere cica maccenne, nappa ki silempu ero seng Hajar Aswad. 900 na metere cica maccenne. Makkukkue, Pak, modere ladde ni. Tingka eppa'na tu engka oto lalo yase. Engka oto lalo. Iya biasa de sisa gaga makkukkue engka oto. Na weddikki lo sebelah selatan, malo nrak main melo, weddikki no guru nappa lo yawa dasanna. Mallittai makkukkue tali liwa ballona. Jadi ko de tau pake ihram i oroanewe, enre ko kuri ase. Ya, de napada makkunrai bebas mo, ko mappada ro munri napake wedding-wedding tette wedding lo sibawa. Jadi ko de tau mappake ihram, ilawa memang kuro pintu ko meki tame. Lalu ko kuri ko, enre ko yase. De nipalabeki. Iya nange riwayat hadis sekalian ya, ada orang yang mampu mengelilingi Baitullah 1000 kali sehari semalam. Menurut akkalang de na mungkin, tapi ko Puang Allah Taala melo de gaga tidak mungkin. Tengngerangngi ro, kalau Allah mau, tidak ada yang tidak mungkin. Semua bisa terjadi atas izin Allah. Engka mana siddi panrita mitai, apa de tono le mitai bangsa nata e. Apa iya lettomi kelebihan ero tauwe makkoro, makkotopa ro mitai letto kelebihan. Gangkana lettu tau apa'na nabawa lo bolana. Napanre anu subaha. Iyasengnge subaha de na mannessa assalanna. Biasa tu kapang kagaga nabawa tekko bolae, tappa makkutana ki di bapak e. Pole tega iya nasa, makkutana, makkutana, anre bawanni. Addampa-dampa ki mega na. Yako engka bawa gore-gore pole siddi pugau, siddi acara, addampa-dampa ki mega, aku mi kampong laing mega de ko mai. Biasa engka makkunrai mala makkoro nasaba bawa bapakna, atau engka alasanna engka anu rekko malasa dan seterusnya. Ya, nabawanni rekeng lo bolana, padahal iyaro goge, okkomi pannasu-nasuni lau, tanya ko punnana sara. Iya tomi nalekko pannasu-nasuni nasaba sissakko. Atau mupassa-passa pale cedde. Eh? De nahalala itu, Pak, Bu, addampa-dampa ki mega iye. Eh? Inai makkutana me, ha, makkutana, makkutana, anre bawanni ria. Iya ko tame bua-bua laleng wettangnge, de mi tapikkiriki, mega tu resikona. Apalagi di oranewe, ko wedding aja lalo kasi tamalasa. Uppanna malasa tu oranewe, mate jama-jamangnge. De mi nawedding giling, iya ko makkunrai malasa, ase mutai mappelo itu bapak saliweng. De napengaruhi itu. Iya. Tapi ko makkunrai orane malasa, biasa de nasessa, de nannasu, de namaga, berarti najampangi itu ambo anakna. Begitu besarnya perhatiannya perempuan terhadap laki-laki. Jamaah maghrib dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, gangka na gangka tau apa'na iye, nabawa lo bolana, napanre anu subaha. Risikonya apa? Bajanna ro lo mattau apa? Ekke 100 mani 50 naccenneri Baitullah yang tadinya 1000 kali. Begitu besarnya pengaruhnya kalau ada makanan yang dimasukkan dalam tubuh kita tidak bagus dan tidak halal. Hah? Alasanna? De namanessa assalanna. Gangkana gangka tau apa'na ekke 150, nabawa si nabawa lo bolana. Lettui bolana napanre anu harang. Aja kaccobai dua riwayat na, dua dia cerita ya. Aja agak cobai. Napanre anu harang. Besoknya itu dia pergi bertawaf, dia hanya mampu mengelilingi Baitullah tiga kali. Itu pun dia merangkak. Ekke tellu meni naccenneri ro Baitullah, iyaro lagi makkalolo. Tabayangkan nih, Pak. Eh? Ledda'na tu berpengaruh, ya kongka anu halal, dena halal yanre. Tapi yaki ka degaga kume masigi makkue ma. Dega, dena mungkin kakilala masigi makkue. Kongka makkoro degaga. Dena magampang tama te masigi ko mapaccing ero gage tanre, mesti, ya. Engka mettopa usaha, tapi ko mapaccing ero gage tanre, magampang ladde ro decengi pakengka. Magangka decengi pakengka. Tapi sebalikna, nakko mega anu masalah tame laleng bebue, suru meni pangajaki tauwe. Suru memeni barrungi. Suru memeni tampu-tampui. Suru meni pillo doangi. Bahkan ibacai makkada, "Rabbi habli minas solihin." Tanna poro ko mancaji anak soleh. Lengi podangi lettono pugo, lengi surang lettono jama. Nasaba engka metto itu agage laleng bua-buana. Nah. Sigaru. Gangkanna nange, gangka ketellu nabawa silo bolana, dia ganti dengan makanan yang bagus dan halalan thayyibah. Halal na makessing. Ternyata hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, napanre anu makessing na makanja, bajanne rolo mattawape, tappa ke 150 nala. Kemudian bertambah terus, bertambah terus. Singkatnya dari 200, 300, 400, pulih kembali menjadi 1000 kali. Gangkana engka sisebbu pe mennala, maccenneri Baitullah ilalenna siesso siwenni. Wettunna gangeng tau apa'na, engka sisebbu, nolli si nabawa lo bolana. Wettunna lettu bolana, napodangi makkada, "Millo dampekka na, sebenarnya saya itu mau menguji Anda. Dan saya juga mau membuktikan bagaimana itu makanan yang subhat dimakan, bagaimana itu makan haram, ya ko halal manessa memang irisseng." Makkedaro to yujie, "Wisseng naseng taujika, tapi melo toka missengi, aga risikona ero gaga dena mannessa assalanna, apa dena ko wakkutanangi nai, wanre bawammi." Maktau apa mana nappa urasaka makkada, oh, engka pengaruhna kapang wanre nange. Ya. Ternyata hadirin sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, wisseng naseng makkada tau jika. Kemudian makkutanai pemeng. Mappekko to dua pajajatta malekki anre. Bagaimana kedua orang tua kamu memberikan tentang makanan? Mattanroi. Dia berjanji, kedua orang tua saya, jangankan makanan haram, subhat pun tidak pernah diberikan. Aja naseng makkada no harangnge, subhat lagi naseng de nengka napanreakka to dua pajajakku. Tappa nabali pemeng makkada, iyanatu nassabari, iyanatu nassabari mulle maccenneri betulle ki sisebbu. Jamaah maghrib dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale kesimpulan iyaro ceritae, riwayae, yekko tajaming iyaro keluargata, tapanre anu makessing na hallala, bennengnge talampa'mi, kalau saja kau biarkan itu anakmu, tidak akan merusak dan tidak akan dirusak. Percaya saja. Apa ku makkedaki, megegani tau ko Indonesia, ko kampong tangka masalah, dettu mega mopi makessingnge. Yakiki bawang, mega mopi makessingnge. Karena berkat makanan yang diberikan itu halal dan toyib. Iyako tajamingngi, iyami ku makkedaki, terlanjur apa ni labo, illo dampani lo ko Puang Allah Ta'ala. Perbanyak membaca istighfar dan berjanji tidak melakukan, maka insya Allah Allah akan mengampuni segala kesalahan kita. Apa dettu tu ga tau dega dosana ko lebo'na tanae. Tapi perbanyaklah membaca istighfar untuk menyempurnakan semua ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah maghrib dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro to mabbicara detto pada mega ladde anakna, anakna, nappa enneng. Tapi de nutambaiwi. Iya. Apa nattianni indo'na tambaiwi. Nasaba mage, macoa-coani umuru'na. 56 ni umuru'na, sementara iya 63. Siddi cau, siddi aga senna, pokok. Ya. Jadi insya Allah dena natattamba. Ya, takkuisseng elo'na Puangnge. Ya. Tellu anak dara kanja, tellu to kallolo kanja. Makkeda to accata, pubiasangngi rampe nu makessingnge, maka insya Allah dia akan menjadi bagus. Di antara enam ini hadirin sekalian, empat sarjana. Iya, empat sarjana. Iyaro Pak maloloe nappai kelas 2 SMP. Nappai kelas 2 SMP. Iyaro sesae, ya, sarjana dan semua sudah punya hasil. Engka maneng nassele'na, moni depa namega, tapi engka maneng nassele'na. De'na nasiladde murusi tomatoanna. Hadirin jamaah maghrib dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, konsepna nang ero tapanre laleng nu makessing na hallala. Taperreng-perrengngi, ya. Aja lalo ta makkada, aja lalo ga rampe makkada, aja je takkada, hallala ustaz, harangi lagi mawatang. Aja lalo tarampe-rampe makro. Nasaba manessani makkada mega mopi hallala na makessing. Meskipun penuh risiko sedikit, apa yang teruji itu hanya orang yang beriman, Pak. Idi mitu to mateppe le yuji, tania tau de na mateppe. Iya ko tau de mateppe yuji, jelas itu adalah cobaan. Paccoba asenna. Iya tosi ko de na mateppe de na yuji, de na yuji itu, icalla mettoi. Ya, nasaba yang diuji itu, Pak, hanya orang yang beriman. Itu gare puasae. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam. Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan kepada kamu berpuasa. Nasaba mage, ya metto metto mateppe. Jiko engka tau de na mappuasa aja na mutari makkada, mateppe moko ga? Manessa de na mateppe itu, aja na tattanaiwi. Apa benneng mateppe mesti mappuasa, kecuali engka odoro'na. Jamaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan mabbarakka lokko pada di mana, terutama to mabbicarae. Sininna makessingngi pole maneng Puang Allah Ta'ala. Sininna tassalangnge abanguakku nasaba wedding katakkalupa. Nasaba dampeng mega-mega. Terima kasih atas segala perhatian. Usikum binafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.